Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Zikomo ana mulungu madzulo ano ndikadayenera kukhala kayechete kudikirira apo ndi apa, koma tsopano chinthuchi chafika pokula msinkhu kwambiri, ndiko kuti anthu ambiri mdzikoli akusautsidwa kwambiri ndi maloto, ndipo tsopano pali chipanikizo chachikulu kwambiri chimene chikubwera kuchokera ku anthu. Mwachitsanzo, pa tsiku ndikumalandira makolo a direct kuchoka kwa anthu mwina osachepera pa 12 kapena osapitilira pa 12, koma akachepa kwambiri mwina akhoza kukhala 7 kapena 6 pa tsiku, anthu amene akumabwera ndi dandaulo kapena kuzandifotokozera maloto. Atumiki, tiwuzeni kutanthauza kwa maloto. Tsono angakhale ndili ndi maululu apo ndi apa, koma chosowachi tsopano chafika potisankha kwambiri. Mwachitsanzo, lero lokha talandira madandaulo ochoka ku anthu okhuza nkhani ya maloto pafupi 8 ndili chigonere chonchi, kutanthauza kuti chinthu chimenechi chafika pachimake penipeni, kuti kapena tinene kuti chikwazunza anthu ambiri, ndipo anthu ambiri akumafuna mayankho kuchokera ku zimene alota. Ndimbati ndikudziwiseni mpingo wa Mulungu kuti pakati pa mpingo Mulungu adaperekako mphatso pa mpingo. Ena anapasa kukhala aneneri, ena ndi atumwi, ena ndi abusa, koma ena anatuma kuti akadandaulire, ena kuti akaphunzitse pakati pa mpingo wa Mulungu. Pali mphatso, tsono mphatso Mulungu anazipereka mosiyanasiyana pakati pa mpingo wa Mulungu. Ineyo singanene pano, koma ndinene modzikanira komanso mothandizana pa mpingo wonse kuti uthengawu upite kupita kutali. Imeneyi ndi ofesi yapaderadera ya maloto imene Mulungu pa mpingopa anapereka koma kwa ena. Ine Mulungu sanandidalitse kapena kundipatsa nawo gawo la mphatso za maloto kutanthauzira maloto, koma alipo amene Mulungu anapatsa amene amakwanitsa kutanthauzira maloto. Ndikuyankha chonchi chifukwa chakuti kulankhula nkhani zokhuzana ndi maloto tisayiwale kuti chimenechi m'Baibulo chilimo, ndipo ndi ofesi yapaderadera. Ofesi imeneyi sadayipeputse mwini wake Mulungu poyika ku dziko lapansi. Mwachitsanzo, pa buku la Machitidwe chapter number 2 verse number 17, tawerengani mama verse limenelo likuti bwa: ndipo kudzali masiku otsiriza onena Mulungu, ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo ana anu amuna ndi akazi adzanenera, ndipo anyamata anu adzaona masomphenya, ndipo akulu anu adzalota maloto. Zikomo mama, mukatimvesera bwinobwino ndi mtsikana wangayi pamene akuwerenga buku limeneli la Machitidwe chapter number 2 verse yake ya number 17, mukapeza kuti ofesi imeneyi ya maloto idalipo ngakhale mu nthawi ya Yesu, komanso ngakhale m'Chipangano chakale. Mukapeza kuti maloto ndi njira imene Mulungu amalankhulira pakati pa anthu
komanso maloto omwewo ni njiranso imene Satana amathanso kulankhulira pakati pa anthu. Choncho mukafika pa mfundo za maloto amene mukumanditumizira dairewa anthu 9-12 pa tsiku, muyenera kudziwa kuti maloto ndi channel chimene Mulungu amalankhulira. Tikatenga gawo la ana ache ku mpingo wa Mulungu, amalankhula kupyolera m'maloto, kulankhula ndi ana ache. Nayenso Satana mdierekezi kumbali yake amalankhulanso ndi mpingo wake wa Satanawo kupyoleranso m'maloto. Na pamenepa pamakhala nkhondo yayikulu kwambiri pakati pa olota ndi owuzidwa maloto. Tonsefe timakhala kuti ndi mavictimu okhuzidwa pa chochitikachi, kwakuti olota atapanda kuzitenga bwino akhoza kutayika. Nayenso otanthauzira maloto kupanda kuzitenga bwino akhozanso kutayika nayenso. Koma tikaliwerenga Bible likutipatsa kuti maloto mukunditumizira inewa ku Bible kuziliko. Kotero kuti chimene ndikuyankha pano ndikuti maloto ndi ofesi payokhayokha imene Mulungu amayang'anako. N'chifukwa chake mmene tikuwerenga buku la Machitidwe tikupeza kuti unali ulosi umene Bible likunena kuti ndipo kudzali m'masiku osiriza. Choncho wina mwa ulosi wosonyeza kuti anthu tafika ku masiku osiriza ndi kulota kochokera ku anthu a zigawo zitatu. Malingana mmene mwana wanga wowerengera Bible wandionetsa m'Baibulo mukuti tili ndi mitundu itatu imene ikulota. Anatchulapo anyamata, msungwanayo anatchulaponso anyamata. Ndi muli asungwana ndiye muli anyamata, komanso muli akulu amene akukhuzidwa ku masiku akumapeto, koma aliyense akupasidwa chigawo chake. Koma tikamakamaliza verse number 17 ya Machitidwe kumusiku akutipatsa kuti akulu adzalota maloto. Na mwanjira iyo kapena inayi ndekuti tafika ku ulosi wakulota maloto pakati pa mpingo ndi nyengo ya dziko lapansi lino. Now chifukwa cha ofesi imeneyi ana Mulungu tikuyenera kukhala very carefully pofuna kuchita ndi maloto, chifukwa mu malotomu muli maloto amene amakathandizira mpingo wa Mulungu. Mwachisanzo tayang'ana ni mama pa Mateyu chapter number 2 khangati imene ndi verse chani paja verse number 13. Tayang'ana ni Mateyu chapter 2 verse number 13. Mwina mukayipeza mutatiwerengera mupeza kuti maloto paokha inali ofesi ya anthu apa ulendo. Mumakhala cholinga malotomu. Nimati tithandizane chifukwa maloto amene ndikulandira pa tsiku akumandionetsa ine ngakhale ndingakanike kutanthauzira malotowa, ndipo mu audio yanga lero ndikufuna ndipereke mpata odzikanira kuti musandidalire kunditumizira maloto kuti nditanthauzira, chifukwa Mulungu sanandipase mphaso yotanthauzira maloto. Chifukwa pamene maloto akubwera tisaone ngati kuti maloto ndi chinthu wamba. Maloto amabwera pa zolinga ziwiri kuchokeranso kwa atsogoleri awiri. Mulungu akufuna kulankhula ndi anthu ache, naye Satana akufuna kulankhula ndi anthu ache. Now be careful ndi amene ife mukutipatsa malotofe pofuna kuti titanthauzire, chifukwa ofesi ya malotoyi tikuona kuti Machitidwe yatipatsa kuti ndi ulosi zochitika zakutsogolo zimene zidzakhalako pakati pa dziko tikamadzafika kumapeto
this spirit idzauka pakati pa anthu. Ndi chimodzi mwa chimene chidzauke nkukupatsani umboni anthu okhala ku dziko lapansi kuti tili kumapeto ndi maloto. Kotero ine maloto ndikupindula nawo mukamandifotokozera, ngakhale ndingalephere kwatanthauzira malotowo, koma ndikupindula kuti akundidziwitsa kuti zoona zija baibulo linanena kuti maloto adzakhalako m'masiku akumapeto, ndipo maloto chidzakhala chizindikiro chakutha kwa nthawi. Kutereko inuyo mukulotanu mukukwaniritsa kutha kwa nthawi. Tikamawamva ife inunso mukamalota mudzidziwa kuti these are one of the sign of end time, kuti pamene tikupita kumapeto chizindikiro chakuti nthawi ikutha chidzakhala chani. Ndikulota frequently. Atumiki kumagulupu osiyanasiyana amene ndatsogoleri amagulupu andithirira umboni kuti maloto akuvuta. Azibusa amene ali ndi mipingo koma amakhala m'maofesi, amazuka mama wakolowa ku ofesi, mamembala awo nkumapita kukadandaula madandaulo aza mnyumba mwawo ku maofesi azibusa, andivomera kuti zoona pafupifupi anthu 5 amene amabwera kuzanena pa tsiku ndi kuti anthu 3 amanena maloto. Maloto avuta kwambiri nthawi imene tikukhala ino. Now, ngati umboni osonyeza kuti tikupita kumapeto nthawi ino, ndipo maloto avuta kwambiri, koma maloto sichili kunja kwa baibulo. Ndikukulowetsani m'baibulo ndipo machitidwe watiuza chimozimozi. Koma pano ndili ndi Mateyu chapter number 2 verse number 17 and verse number 13 imene ikufuna itipase ife chithunzithunzi kuti tisamasewere ndi maloto, chifukwa maloto ndi chipangizo cha anthu apa ulendo. Maloto ndi chenjezo la anthu apa ulendo. Maloto ndi chenjezo la anthu apa ulendo. Anachigwiritsa ntchito Mulungu malotowa ngati chenjezo. Tentioneni Mateyu chapter number 2 verse number 13. Tayesanso kuwerenga mwana wanga ngati ungafikire muyezo okwanitsa. Verse number 13 ikuti bwanji ya Mateyu chapter number 2. Athawira ku Aigupto aphedwa ana m'Betelehemu. Ndipo pamene iwo anachoka, onani mngelo wa Ambuye anaonekera kwa Yosefe ku maloto nati, tauka nutenge kamwanako ndi mate nuthawire ku Aigupto nukhale kumeneko kufikira ndidzakuuze iwe, pakuti Herode adzafuna kamwana kukawononga iko. Amen mwana wanga. Tsono pano mukamvesera bwino mwana wangayi pa verse ya number 13 mundimeyi akuyikako mawu akuti ndipo anaonekera kwa Yosefe koma maloto. Ndimafuna timvane pano kuti ofesi iyi imene mukundikundikira pa tsiku anthu 12, 13, 8, 7 mukachepa, atsogoleri tiuzeni maloto, zikutanthauza chani? Ndikuyankha kuti choyamba malotowa ndi chizindikiro chakutha kwa nthawi ya pansi pano. Koma number 2 pa chapter tawerengachi tikuona kuti maloto ni njira imene Mulungu amagwiritsanso ntchito pofuna kulankhulana ndi anache kapena kuachenjeza. Mwa njira ina maloto ndi chenjezo la anthu apa ulendo. Nangani mmene mwanayi wawerengera mu buku la Baibulo la Chichewa limene ndi mawu a Mulungu. Akutifotokozera kuti maloto adaonekera kwa Yosefe olankhula ndani. Zikuoneka kuti Mulungu akubwera kudzalankhulana ndi Yosefe, koma lidali chenjezo lomuchenjeza Yosefe kumene ayenera kupita. Now, mavesi amene tikupeza pano kuti ndipo analankhula ndi Yosefe koma mkulota.
ndimafuna mawu akuti analankhula ndi Yosefe m'maloto akupaseni yankho lakuti ndi zoona Mulungu angalankhule ndi munthu kupyolera m'maloto. Now ndikayika pa maloto onse amene ndalandira kuchoka ku anthu mwezi uno okha kuchokera pa 1 August kuzafika lero pa 29 August, ndaphatikizira madandaulo kapena mafoni kapena ma audio obwera ku inbox kwanga akukwana 128 anthu 128 osamaliza mwezi andibweretsera ndandaulo za maloto awo. Zimenezi zikundipasa chithunzi chonena kuti zoona anthufe tili kumapeto amene maloto akukhalanso mbali imodzi ya chenjezo lopita pakati pa ana a Mulungu, ndipo maloto ndi ndondomeko imene Mulungu angalankhulire. Now chifukwa chakuchuluka kwa maloto pafupi 120 chakuti amene ndalandira mwezi wokha, ndikuti ndikupeza pano kuti ndiyenera kufotokoza mogawa bwino kuti pa maloto amene ndalandirawa ndapeza kuti kuli maloto amene Satana amalankhula ndi anthu, ndiye kuli maloto amene Mulungu amalankhula ndi anthu. So maloto amene Mulungu amalankhula ndi anthu tikuvomereza kuti Mulungu amalankhuladi ndi anthu m'maloto, chifukwa chake tinavundukula Mateyu chapter number 2 verse number 13 pamene tapeza kuti Mulungu akulankhula ndi Yosefe za kusamuka nsamuko muthawe. Pakukalankhula ndi Yosefe kuti akathawiseka mwana adagwiritsa ntchito maloto. Yesu ali mthupi kuti akanike kuphedwa ali wang'ono, maloto ndi amene anali dilu yayikulu kwambiri imene inamthandiza Yesu kuti asamuke. Uthenga umene unasamusa Yesu kwawo ku Yerusalemu ku Betelehemu kuti akapezeke ku Igupto anali maloto. Palibe ngakhale m'busa amene adapita pa khola nkukamuuza Yosefe ndi Mariya kuti thawani, adali maloto. Kutipasa chithunzi chakuti ofesi ya maloto Mulungu amalowamo 1 kukachenjezera wanthu ku dziko lapansi. Chinthu choyipa chikamadza, Mulungu amagwiritsa ntchito maloto kuti akamasule amene ali mu msinga nawachenjeze kuti pamene alipo asunthire pena. So tikayang'ana maloto amenewa tikuyang'ana ndi diso la uzimu kuti kodi maloto amenewa akutithandiza kutisamusa kutichosa pa choyipa kapena kupita pena. Koma mwachidule tikupeza kuti maloto amakhalapo chifukwa cha ndondomeko ndi nyengo zimene anthu zikuapeza m'Baibulomo kapena malotomo. Na Baibulo atiuza kuti anagwiritsa ntchito ameneyi kuti malotowa akachoke kapena kuti anthu amene akasamuke, anagwiritsa ntchito maloto kuti Yesu achoke. Koma sipokhapayi Baibulo pa 1 Samuel chapter chake cha namba ni chapter chanji mwana wanga 1 Samuel 28 verse 50. 1 Samuel 28 verse 15 ndiwerengere mwana wanga chifukwa cha kukalamba wamaso. Ndipo Samuele ananena ndi Sauli, wandivutiranji kundikweretsa kuno? Sauli nayankha, ndili kusautsidwa kwambiri pakuti Afilisti ali nkuponyana nane nkhondo. Pitirizani vesilo. Yehova anandichokera osandiyankhanso, kapena ndi aneneri kapena ndi maloto. Maliza mwana wanga vesilo. Chifukwa chake ndakuyitanani kuti
mundidziwitse chifukwa chake ndakuyitanani. Now, mukawerenga mmene mama mawerengera pamenepa komanso mpingo, Bible likunena kuti akudandaula. Tabwerezani kuwerenga mwana wanga, akuti chani kudandaula mkulu amene. Ndipo Samueli ananena ndi Sauli, wandivutiranji kundibweretsa kuno? Sauli nayankha. Now, tikupeza kuti Sauli akuzunzika ndi maloto ndi akubwera kwa ndani? Kwa Samueli. Akunena kuti nkhondo yandivuta kwambiri, ndimasakasaka thandizo kwa Mulungu, nkhondo yandivuta, ndinayesa kudikirira aneneri kuti andifotokozere, sanandifotokozere kanthu. Ndinaganiza kuti mwina Mulungu akhoza kulankhula m'maloto koma sizinathekenso. Now, tikayang'ana pamenepa tipeza kuti maloto lidali yankho pakati pa maulamuliro komanso ngakhale pakati pa anthu okhala ku dziko lapansi. Bible sili kutibisira kanthu potifotokozera nkhani zokhuzana kuti maloto inali njira imodzi yolankhulira pakati pa Mulungu ndi anthu mu nyengo imeneyi. Now, komano mmene tikumvera vesi limeneli akunena kuti taonani ine Mulungu wandichokera, sakulankhula nane mwa aneneri, sakulankhula nanenso ngakhale nkulota. Kutanthauza kuti maloto amachokera kwa Mulungu, ndi njira ina imene Mulungu amalankhulira ndi munthu. Monga tanena kuti tili ndi machanelo awiri amene kumadutsa uthenga opita kwa munthu atagona, ndiko Mulungu kulankhula nkulota kapena Satana kulankhulanso ndi anthu atagona. Ndi chimene Bible likutiuza pano. Ndi uyuyu akudandaula kunena kuti aneneri ali chete, amphamvu ndi madalira ali chete, ndinadikirira kuti mwina maloto andiuza kanthu. Now, monga taona kuma vesi tinayambirira mu mtundaja, tapeza kunena kuti tili kumasiku akumapeto amene ngati maloto wanso sangamabwere pakati pa anthu, ndekuti palibe ubale wabwino pakati pa munthu ndi Mulungu. Mwa njira ina mmene tamvera pano, Sauli pakuti ubale wake unali utawonongeka ndi Mulungu, Mulungu uja adasiya kumulotetsa. Ndiye kuti Mulungu akasiya kulankhula nawe kumaloto, Satana amatha kubwera nkudzalankhula ndi anthu kumaloto. So ine ndimachita analyze maloto amene akhala akubwerawa, ndapeza kuti pafupifupi theka ndi hafu ya malotowa ambiri aife ndi chanelo cha Satana kulankhula nafe, osati Mulungu kulankhula ndi anthu. Ichi nchimene ndimafuna kuti tichione kuti mwina tidzingochita chidwi chifukwa chakuti tikulota nkumako za atumiki amene tili nawo pafupi kuti atithandize maloto, koma ndimati ngati nkutheka munthu afike pa chizindikiritso cha mtima wake ndi kukonza machimo ake, munthuyo kuti pakhale ubale wabwino pakati pa iyeyi ndi Mulungu, kuti maloto kumapeto a nthawi ngati kuno chigwire ntchito chimenechi ngati chanelo chimene Mulungu adzilankhulira ndi wanthu, kusiyana ndi kupereka mpata kwa Satana titagona kuti adzikhalira kulankhula nafe. Ichichi chikachitika kuti Mulungu sakulankhula ndi anthu kumapeto a nthawi kupyolera m'maloto, champasa nkhawa Sauli akupita kwa Samueli pakati pa usiku, atumiki kuli zi ndinali ku nkhondo kulimbana ndi Afilisti, aneneri sakulankhula kanthu ndi ine, ndinayembekezera atumiki sakunena chilichonse, tsopano ndadikirira maloto amene Mulungu amatha kulankhulira ndi anthu, koma ndaonanso kuti kumaloto kuja kulibenso aliyense amene akulankhula nani. Chandipatsa mantha ndi kundipasa chithunzi chakuti ndiye kuti munthu ne ndatayika. So ichi ndiyamikire kuti abale ndi alongo amene tikuona masomphenya nkumalota maloto,
zili bwino ndithu, koma tiye tizichita analyze maloto wako kaja mawa kudziona kuti kodi amalankhula ndi mulungu kapena ndi satana ndiyerekezi. Ndatero kwa anthu olankhula. Now kwa ine cholinga cha audio iyi kuipereka kwa inu ndachipeza pa buku la Yeremiya. Manthanga ali pa buku la Yeremiya amene ndi Yeremiya chapter number 23 verse 32. Tawerenga mama ngati waipeza imene. Yeremiya taonani tatipezereni Yeremiya chapter number 32 chapter 23 verse number 32. Tawerengani koma usanawerenge kaye mwana wanga. Mpingo ndikufotokozera kuti ofesi ya maloto chimene chikundipanga kuti lero ndikulandulira atumiki onse aku dziko lapansi komanso ngakhale ine mwini kuti tisamalire kwambiri chifukwa cha mphaso kapena chifukwa cha chimene chagwa panopa tili m'masiku osiriza ndipo anthu ambiri akulota, ambirinso akuona masomphenya. Koma pokhapa kuti pamalotopa ndimafuna ndichenjeze kuti titapanda kusamalira bwino, olota akalota amafuna woti awatanthauzire, ndiye maloto awo anthu akumabwera nawo kwa ife ngati anthu odzatidziwitsa kuti titanthauzire maloto. Now chomwe ine ndikukanira ndi chakuti Yeremiya chapter number 23 verse number 32 ili ndi mawu. Tawerengani mama pamene pakuti bwanji. Taonani ine ndidana nawo amene anenera maloto onama ndi kufotokoza ndi kusocheretsa anthu anga ndi zonama zawo ndi matukutuku awo achabe, koma ine sindinawatume iwo, sindinawauza iwo. Nditabwerezani niyambire pa verse lomwe tabwerezani mawu amenewo. Pali mawu amene ndikuwafuna pamene popo. Tabwerezani mama verse number 32. Taonani ine ndidana nawo amene anenera maloto onama ndi imani pamene Bible likuti taonani ine ndidana nawo amene anenera maloto monama. Now mawu amenewa sakunena amene akulota. Walota amanena chimene walota. Koma sopano ngozi ili kwa ine amene mukunditumizira malotone. Bible likundiuza ineyo kuti Mulungu amadana ndi amene amanenera kapena kutanthauzira malotowa koma monama. Now ndanena kuti maloto amadusa machanelo awiri. Ndamverapo kutanthauzira kwa maloto anthu ena nkumaona kuti komatu mmene akutanthauziramu mwina otanthauzirayi walephera kudziwa chanelo kuti maloto awa angakhala kuoneka kuti ndi osalala koma akuchokera ku chanelo cha Satana kulankhula ndi munthu wakeyo. Maloto awa akuoneka oyipa kapena okoma koma akulankhula ndi Mulungu kulankhula ndi anthu ache. So tidziwe kuti kulainiku kuli malaini awiri, kuli laini ya anthu a Mulungu ndiye kuli laini ya anthu a Satana. Laini ya anthu a Mulungu ali ndi maloto amene amalankhula ndi anthu ache, ndiye kuli laini ya Satana imene Satana amalankhulaso ndi anthu ache nkulota. Now ife ngati aneneri tikawakha zimene anthu akulotazi, nthawi zina timatha kupotoza kunenera zimene walankhula Satana nkuzipanga kuti walankhula Mulungu, kunchemerera munthu uja ndi kulimbikitsa, kapena zimene walankhula ndi Mulungu nkusazimvesesa bwino nkumuopseza munthu uja pomutanthauzirira maloto aja. Now ichi ndi chenjezo kuti Mulungu pa verse 32 akutipasa chitsanzo chakuti diso la Mulungu lili pa amene amapanga interpret ma dreams. Ndiye ine ndimafuna ndikupasirani uthenga wakuti ine I'm not the best kuchita interpret maloto.
ndi mphaso imene ndi ofesi. Tikamawerenga malemba kumusiku tipeza anyamata Danieli, tipeza anyamata Sauli, anyamata Samueli, tipeza achina Danieli, tapezanso magulu otanthauzira maloto amene Mulungu adawapasa ngati ofesi yawo. Now palibe kanthu tingathe kukhala akuthwa pakamwa inuyo nkumamva kuti koma munthu uyu amaoneka kudziwa, koma ine ndikufuna ndisambe m'manja komanso kukupemphani kuti ndikudziwiseni kuti kunja kuno kuli amene Mulungu adawapatsa mphaso zotanthauzira maloto. Ine Mulungu sanandigawire mphaso yotanthauzira maloto ayi, chifukwa ndikulankhula nkhani imeneyi mwamantha ndi Mulungu, kudziwa kuti Mulungu amakhala akulankhula. Ndi zotheka kuti Mulungu walankhula ndi munthu m'maloto ndi akundiuza ine bulutu wakuti sindikudziwa kanthu, nkuyamba kudzatanthauzira chimene Mulungu walankhula chija nkukachitanthauzira molakwika chifukwa cha ubulutu wanga, chifukwa cha umbuli wanga ine nkukatanthauzira molakwika, chifukwa cha usatana mwina ifo cha dyera limene ine ndili nalo nkukatanthauzira pogwiritsa ntchito dyera langa. Wachiona chinthu chimenechi? No, for that reason ndimafuna ndikupempheni kuti ana Mulungu tiyeni tidalire Mulungu. Ndisadapite patali kapena kubwerezanso kuti mwana wanga yandiwerengere kawiri buku la Yeremiya tikuwerengali, ndimafuna ndikupaseni chichewa chakuti ine ngati munthu amene ndimachita nawo pakumamvera zimene anthu mumatumiza ngati maloto kuti ine ndikutanthauzireni, choyamba ndimafuna ndikupempheni mpingo kuti mudziwe kuti ine mphaso imeneyi Mulungu sadandipatse ya malotoyi. Kuli abale ena amene ali ku gulupu lina limene amalitcha kuti Dream and Vision. Pameneku ndikamamvesera kumaoneka kuti Mulungu anapereka mphaso ku gulupu limenelo la Dream and Vision. Ndi bwino malotowa atumiki maadimini amene akubweretsa anthu mavutowa akakupezani, ndi bwino malotowa mudzatumiza ku gulupu la Dreams and Vision. Kumeneku kuli abale amene akuoneka kuti Mulungu anayitana amakwanitsa kutanthauzira maloto. Ine ndayima pa Yeremiya 23 verse number 32. Bwereza mwana wanga. Taonani ine ndidana nawo amene anenera maloto onama ndi kufotokoza ndi kusocheretsa anthu anga ndi zonama zawo. Ndi matukutuku awo achabe koma ine sindinawatume iwo, sindinawauze iwo. Amen. Now mangadi mene chance akuwerengera pano zikumveka m'Baibulo mukuti vesi lili ndi chenjezo lalikulu kwambiri kwa ine chifukwa cha madandaulo mumandiuza aja. Bible likunena kuti taonani ine ndimadana nawo. Now mwina chifukwa cha pressure atumiki tiuzeni mapeto ake ndingalowe mchiyeso choyamba kumatanthauzira maloto wa monama ndikuti ndikudzikola ku verse number 32 ya 23 Yeremiya ndikuchenjeza kuti Mulungu amadana nawo amene amatanthauzira maloto monama. Now ine sindili bwino ku maloto kutanthauzira, kuli amene ali ndi mphaso zake. Musayiwale kuti Yosefe analotaponso ali ku ndende, analotapo ali ku ndende. Tinaona nkhani imeneyi imapezeka pa buku la Genesis chapter number 40 verse number 8. Tawerenga mwana wanga ngati ungayikwanitse kuiwerenga verse limenelo. Ndipo iwo anati kwa iye, ife talota maloto ndipo tilibe otimasulira ndi
Ndipo Yosefe anati, kodi mwini kumasulira maloto sindi mulungu mundifotokozeretu. Sono mawu a Mulungu akunena kuti ndipo anafunsidwa Yosefe kuti utifotokozere ife maloto. Tawerenganso pana wanga pamene uyambire soma kuwerengani kawiri. Ndipo iwo anati kwa iye, ife talota maloto ndipo tilibe otimasulira. Imani pamenepo anyamatawo akunena kuti ife talota maloto koma tilibe munthu woti angatimasulire maloto. Yosefe akunena kuti kodi sindiye Mulungu amene amadziwa kutanthauzira maloto? Mundiuzetu ine. Ndikulu chichewa chikumveka bwino chikuwerengedwa ndi katsikana ka zaka 6 pano. Akunena kuti maloto akubwerawa alota ndi anyamata awiri kuuza Yosefe, koma Yosefe akunena kuti kodi mwini kumasulira maloto sindiye Mulungu? Ine ndikuchalenja kwa Mulungu kuti Mulungu ndi amene amatanthauzira maloto osati munthu. So ngati chinthu chikuchokera kwa Mulungu kupita kwa munthu chimakhala mphaso. Ndizotheka mphaso imeneyo Mulungu osandipasa. Apapa alipo anthu atatu Mulungu wayipereka kwa Yosefe, sadayipereke kwa anthu enawa koma wayipereka kwa Yosefe chifukwa chakuti otanthauzira maloto ndi Mulungu. Ndiye kuti chinthu chindi mphaso, ndi imodzi mwa mphaso imene Mulungu amapereka. So pano mphaso imaperekedwa kwa amene Mulungu wamfuna. Ndiye kuti ineyo ndivomere kuti mphaso iyi Mulungu sanandipase, na chifukwa choti mphaso imeneyi Mulungu ine sanandipase. Ndikuchita mantha ndi Yeremiya chapter number 23 verse number 32 imene ikunena kuti, werenganiso ni mwana wanga, verse number 32 ya Yeremiya ijaso pano. Taonani ndidana nawo amene taonani ine ndidana nawo amene anenera maloto onama. Imanikai pamenepo. Taonani ndidana nawo ine amene anenera maloto monama. Chija chabwera ndi Mulungu chija ndizotheka kuti chikafika kwa ife atumiki kuchita nthauzira mabodza. Now ine popewa bodza kuti chidziwiso chimene chindilibe, ndipo Mulungu sanandipase mphaso imeneyi, pali amene adapatsa. Ndimaona ngati ndi bwino madimini anthu akatibweretsera maloto tidzatumiza ku Vision and Dreams ngati tikudziwako. Koma ine chinthu china chimene ndingafotokozere pano chakuti pakati pa maloto, chifukwa chakuti maloto amabwera kuchoka ku machanelo awiri. Tsono tili ndi experience pang'ono ya chipembedzo chakale cha Satana ndiyerekezi. Pamene chipembedzo cha Satana ndiyerekezi tinkayenda nacho, chinkatiphunzisanso mtundu wa maziwanda zimene zimacheza ndi wanthu. Ziwanda zimenezi zimachedwa kuti Sakama demons. The Sakamas ndi amene achatima watcha kuti ma live demons, amene amakwanisanso pakati pa usiku ku chanelo chija chimalankhula ndi Satana, kulankhula ndi anthu, kumayenda ma Sakama demons. Ndi chifukwa chake verse number 32 ya Yeremiya chapter number 23 ndikufuna kuti ikhale key verse pakati pa kuyankha kwangako. Bible likutiuza kuti akudana nawo onenera monama, akunena masakama demons amene amalankhula. Now akamaliza kulankhula ndi munthu kapena kuchita ndi munthu ali mtulo, koma ndisafulumire pamenepa ndikufotokozereni kuti tikagona usiku, ameti malotafe, tikagona usiku kumabwera masakama demons, ndi kumabwera ma angels a Mulungu, angel of God, atumiki a Mulungu amabwera kusacheza ndi munthu nkulota, kubweresa mauthenga kwa anache. Pamene masakama demons amabweresa mauthenga kwa anache othandizidwa ndi ndiyerekezi aja. Now zonsezi zikatuluka mama wa pakhonde
zimakapeza aneneri atumiki akuuzidwa ndi mavictim amene alankhulidwa ndi masakama demons. Na tili kuchipembedzo cha Satana timauzidwa kuti masakama demons amabwera kwa munthu usiku udzachita zimene akufuna. Number 1, munthu ameneyi mukampeza ndi zizindikiro zakuti wagona koma mwina mukampeza kugwereza zanja kapena kukamwa kapena kusekerera, iniyo kuzuka koma muyang'ana mumpeza munthu wakuseka usiku koma ali mtulo. Masakama demons antenga kumpitisa pa masupika kumakajowa masupika kubala kapena kumakaona zisangalalo. Masakama demons amatha kuntenga munthu ndikukamulowesa mu show kumakaonera akira uli mtulo udabwa kuti munthu ha ho hiya koma munthu wagona wasipa hiya ho ha ali mtulo. Masakama demons apita kukamuoneresa munthu kufu, akaonera kufu akaonera akira. Kasi kumveka bwino zimene these demons the sakamas zimayendetsa anthu maulendo atali munthu kumudabwa akamacha mmawa ali ndi chimwemwe osati chamasewera. Bwanji mumva kuti ndinali ndi kansikana ndiye ndinali kudambo kukongola kwambiri, kunali kansikana kabe kumene kwa kunali kabe kaki amakaona. Masakama demons amatha kumpitisa munthu ku hotela ndikukayamba kudya zakudya zakuti sanadyepo apiza anthu kumakapeza kumahotela nkumakadya. Sakama demons zimatha kumulowesa munthu mudimba kukanthyoresa zimbe. Mumpeza ndithu munthu ali mtulo zimbe yakudya nzimbe kumvesera munthu indi zimbe dovu lili chuchuchu akundiyesa zimbe. Masakama demons. Now, ichichi ndicho chifukwa chimene mumandionera kuti mukamandifotokozera maloto ndimakhala pe kuti mwina maloto muja mungapezeke elementi ya masakama demons. Ndikapeza kuti munthu izimene akufotokozazi zikukhala ngati ndi zimene masakama demons amachita akakafika pa munthu achatima wacha kuti ma live demons ndiye ndimatha kulankhulako. Koma zikakhala kuti si zimenezo mwina ndizongofuna kutanthauzira, ineyo nimalephera kudziwa tanthauzo la maloto aja. Mapeto ake ndimaoneka ngati munthu woti sinapereke mayankho abwino pakati pa mpingo, kapena ndangokhala chete sinakuyankheni, kapena ndathawa tikamakambirana ndimangothamangira kuti zofunika kupemphera kuti Ambuye atithandize ndathera pompo. Pamene mwina inu ondiuzanu mumayembekezera kuti ndiyankha kuti maloto awo mawa inuyo makobiri ukauka. Nayo ngati munalota inuyo kulota mukutoleza chimanga chachiwisi inuyo mawa mbiya tipate mbiyesa zijinji. Iya ngati munalota inuyo ndiye kuti maloto ameneyo amuna anu acha abwerera, maloto akutanthauza kubwerera kwa amuna anu. Ndi anthu amayembekezera kutanthauzira kumeneko kumene ine am not the best kuchita interpret maloto, koma kudziwa kuti mu malotomo munali masakama demons. I'm expert on that side. I'm expert chifukwa ndinapangapo skulu imeneyi tili kuchipembedzo cha Satana yophunzira mmene masakama demons amachitira. Mukapeza kuti zina atumwa ziphwenene zimene zimapezeka kukamwa kwa vana ziphwenene. Chiphwenene cha mkulukulu ngati mmene alilimu zaka 15 kupita utsogolo, zaka 42 akazanga chiphwenene chatani, zaka 51 amunanga chiphwenene mpaka uku chalemba mpaka ukalowa nkhutu muchidabwe. Nthawi zina ziphwenene zina zimabwera ndi masakama demons. Ndovu la zodya idya zimene anakutengerani kuphwando lina lache ziwandazi zimatha kutenga wanthu kuapititsa uchikwati. Kodi masakama demons itu amamulotesa munthu wa zaka 62 anasiya kale kubereka, zizindikiro zonse za uchembere zidatha adauma, koma kumamulotetsa ali mwana wang'ono zampitisa kuchikuta kukampatsa mwana mdzanja. Nkhalamba ngatiwe uli mwana mdzanja wacha umalota uli mwana. Ndi sakama demons zimatenga wanthu kuapititsa uchikwati kumakalota ali pa chikwati, koma ali kale mbanja nkumalota akukamangaso ukwati
akuvina, mamuna udzoka kokataya mazi kumpeza mkazi bebedi akuvina kugwedeza chunu, ali kumaliheso au ali kuukwati. Masakama demons amalowesa mukampeza chala chili mmwamba chonchi akugwedeza chapakatichi auvekedwa lingi iwe ulipompo. Masakama demons. Now chidziwiso changa chingapite ku masakama demons mukamandifotokozera maloto ndimapanga concentrate ku side imene I'm expert on that, I'm experienced, chifukwa ndinaphunzirapo ndili kunja kwa chipembedzo cha Mulungu mmene masakama demons amagwirira ntchito yake. That's why lero ndimatindira ndule kuti nkhani za malotozi I'm not expert kutanthauzira ma dreams amene inu anthu mumakhala nawo. Mukandiona apo ndi apo ndi utawathawa mpingo, ndi chifukwa kuti mphaso imeneyi Mulungu sadandipatse. Koma mukandiuza ndimaona machanelo awiri, ndiye kukana kwangaku sindikungokana koma ndimachita mantha ndi Yeremiya chapter number 23 verse number 32, pamene Bible likunena kuti ndidana nawo iwo amene amatanthauzira maloto koma monama. Poopa chimenechi ndimati maadimini nonse ndi amene mumvere audio iyi kunja kuno kuli gulupu limene amalitcha Vision and Dreams. Kumeneko kuli anthu amphaso zawo amene akutanthauzira maloto, ndipo akuuzani kutanthauza kwa maloto kuti iyayi mwaloteramo amunanu abwera, mwaloteramo mupeza msungwana wopemphera, mwaloteramo nzimbe chaka chino imera, mwaloteramo nkolola maungu akhala pwamwamwa maungu. Kumeneko ku Dreams and Vision akutanthauzira kupezeka kwa maungu. Akuuzani kuti ngati munalota nthangala za maungu ndiye kuti maungu achaka chino akhala olagala. Akutanthauzira kumeneko kwa madziwa. So zina sibwino kuziunjikira. Ndipereke mpata kuti ine maloto I'm not expert. Koma mukamandiuza ndimangoyang'ana dera limene ndinaphunzira, limene ndimadziwa kuti kuli ziwanda za usiku zimene zimakathaso kucheza ndi wanthu, zimatchedwa kuti sakama demons kapena kuti live demons. Choncho pa maloto amene ndalota kuchoka ku wanthu amene kana anthu analota nkundiuza, ndapeza kuti maloto akuchokera ku machanelo awiri, koma chanelo ichi cha Satana ndiyerekezi pamodzi ndi anyamata acha masakama demons ndi chimene chikuchita kwambiri ndi wanthu. Tichenjere chifukwa Bible pamachitidwe paja atiuza kuti taonani kudzali m'masiku osiriza kuti kudzakhala ndondomeko za maloto, kudzakhalanso kuona masomphenya. Ndiye kuti tili mkatikati mwa masiku akumapeto, tiyenera kusamalira kwambiri zimene tikulota. Zikachuluka kuti ndi masakama demons, basi tentimekaye pamenepo kupempha Ambuye atithandize. Muzinditumizira maloto, koma ndimafuna ndilandule kuti mukamandiona ndikujejema pamene patumiki, kodi zimene zimatanthauza chani? Ndalota ndili pa nzende, ndi ukakwera nzende zimatanthauza chani? Mundiona kukamwagwa chifukwa ndikuopa Yeremiya chapter 23 verse number 32. Kukhala otanthauzira maloto onama. Ngati mumakwera nzende ndiye kuti chaka chino muyenda nyofu akuti kutanthauzira. Mukhala pa munyovita muyenda po nyovita, kumuuza mtumiki, kumuuza membala wako nkhosa zapa mpingo, ukuzinamiza kuti kuyenda pa nzende ndikudyerera, umva kukoma kwambiri. Chaka chino amuna anu azingogula saludere wiki iliyonse kugula nchitenje chenyuwani ngati munalota pa nzende. Guys, sakama demons akangobwera ndi nzende, mind you be careful, ndulendo ukatayika umene. So easy ndizo zimene tikupewa kuopera kukhala aneneri achinyengo. Nusamba m'manja vano atumiki anzanga amene mwagwira magulupu achetima kuchani kuti maadmin, mulimve dandaulo langali. Akabwera maloto tasakasakani kuli gulu lina limene amalitcha kuti Dreams and Vision. Sinalipangenso ndine, analipanga ndatumika anzanga. Kumeneko anthu
amatumiza nkhawa za maloto awo ndipo amatanthauziridwa. Zikakhala zolimba gulupu limeneli limapempherera. Inenso ndimamva nawo ndikhoza kujoyina ndi kupempherera, kapena kungoyikapo nzeru kuti zikukhala ngati mwalotazi ndi masakama demons amakulotesani mutavala bwino koma munthu chitenje chimodzi usiku inuyo. So zinthu ngati zimenezi ndi zimene ndimati tithandizanepo pakati pa usiku pano, pakati pa masanano. Mundilole mpingo wa Mulungu mmene ndikumaliza 50 minutes imeneyi, ngati nkotheka zikuoneka kuti mavesi amene tinali nawo tamalizira pamenepa. Eti tamaliza tamaliza chati. Mpingo wa Mulungu, ine ndi mtsungwana wanga Chance amene amandiwerengera pa makina panali Chance, pa Bible panali Chance Tribe. Amen mama. Amen mama. Amen. Amen. Ambuye akudaliseni mpingo wa Mulungu.